Amasan, muntina um sopi u le nao ho jouse nabonchauvin kahin lem kit uve. Tuni Sunday nikho, cholngah ni ahi toh kilhonin, seijui 12 lah a John hinkho thusim ana ngaikhom ute. John hi pindolin Zebedee le Salome chapa ahi. Zebedee kivahna hetthei tah chu ahile, ngaman lensat mi ahi. Hiche phat lai Jesu Christa khanglai a ngaman lensat mi kiti chu akenga ding thei, ama machama kivahna nei thei mi ana hiuve. Tulaiyin ngaman mite musit in um jongle, amaho khanglai a ngaman mite chu jabolna changtah ana hiuve. John nu min chu ahile Salome akitin. Salome akiti le Bible a hin min ni min phah thei jin aumin, khat chu migilou tah ahin, John nu Salome vang hi michon nem tah chule aji acha dinga lungmon um tah minu khat ahi. Mipha ahi jeh chun aji le achate dingin natoh pha chule Pathen koma thilpha ana thumpeh jingin, achate ni dingin jong kiphatlamna jachatna neilou helin, Pakai, nangma vaihomna, nangma lengvaipoh nahung hi teng kachate ni John le Jacob hi khat najet lama, khat navei lama natousah ding, vaihoma apan thei hun nadin thupen tin ana thumin ahi. Hiva kona simmun hoitah khat chu, minu mipa ten chate hi alet nunga sem ding, lamhil ding hilouvin, aneo laiya kipatna taona toh thua miphatah, tahsa le lhagaova pilhing khat asohdoh nadia lamhil ding hi amaho insunga kon jildoh le simmun hoitah ahi. Seijui John mihina phabep ana veu hite. Tahsa pindolin, seijui John hi mi melhoi lou tah ana hin, lunglhai mel kipa mel pulou hel mi jong ahi. Atahsa poh alenin, mitvetna chu nel umlou tah, ngamsum umlou tah mi ahi. Chujongle, thohhatna neilou mi, mi lungchom, mi lentah, mi sangtah ahi vanga, mi lungneo tah ahi. Thusei lasah jong, kiging man louva thusei, phatea kigel lhahna neiya thusei lasa mi jong ahipoi. Mi thusei lasah ajah ho chu, kigel man behseh louva, donbutna pe jing thei mi ahi. Samaria khopia Jesu le aseijuite ahung uva chun, Samaria khomiten ana lutsah nom tapouvin ahi. Hijeh chun, John chu ana lunghangin, Pakai, hiche khopi hi nangin hibanga nangailutna, thilpha jeng nabolpeh a, ana adamlou nadamsah a, neh le chah panpi ngaichate napanpi a, ijakai a nangin naphatbol jing hilou ham? Ipi atile tuni hiche khopite hin nang nalutsah nomlou u ham? Vana meikong kakoulhah a, kakahvamsah ditam, tin ana seijin ahi. Ama chun meikong koulhahna thei tha anei jong ahipon, Jesu Christa kisonpina a chu asei ana hi. Hitia geltoh masat umlouva thusei mi ahi jeh chun, ama chu Son of Thunder tin jong ana kiminvo in ahi. Van ahung ging teng, kol aphatna, hetman louva kolphe aphatna, akitolmang pai ji banga, John jong chu lunghang loichal, lungdam loichal, alungsunga um ho, geltoh masat umlouva seilha jing ana hin ahi. Mi lungtong tah, mi gilou tah ahi vangin, Jesu Christa a kona kikhelna ahin nei a kon chun, ngailutna a dim mi ahung hitan ahi. Mi khat chun Jesu Christa chu kicheh tah a ahin nei a, kihetchetna ahin nei a ahile, ahoilou jouse kikhel a, mi thah, hina thah ahin nei jin ahi. Second Chron bung 5 chang 17 a chun akimui. Ama hi amin choma Ngailut John tia kiminvo ahin, hiche akiminvona pen min hi ahin penpi jong hilou, ahina achonchan toh kikot jong ana hipon, Jesu Christa nung ahin jui a kon ngailutna khotona ahin jildoh ahi. John hinkho hi ivet le, Jesu nung ajui masang, apenthah masang hinkho le apenthah jou hinkho hi sun le jan bangin akikhel in ahi. Jesu Christa nung ijui nauva hi, itobang hinkhoa kikhelna, kilamdanna inei uvem? Jesu nungjui a kigel ahivanga, hinkho kikhel lou ihi kha diuvem? Ana kikhol kit u hite. Ngailut John in vang alim le amel ahoilouna akikheldoh joulou vangin, achonchan gitlouna jouse le aphalou jouse chu Jesu Christa a konin ana kikhel jouvin ahi. Tunin nang le kei jong Christa nungjui ihile, ihinkhoa phatlouna ho le ahoilou lai jouse hi Jesu Christa jal a ilelhah tei ding angaijin ahi. Pengthah khat ihi a, ihina kikhel theilou, imihina alui ipeilhah theilou uva ahile, pengthah lhem, seijui lhem ihi khah maithei ahi. Seijui jon ahinkho kikhel dan. Seijui hon Jesu Christa nung ahin jui nau hi, tahsa lam phattheina, lolhin ding, let ding le lal ding deina jeng ana hin. Jesu chu eihuhhingpu le kalengpa hung hintin, ka Pathen hinte ti chu khatchan ana gelphah lou hel u ahi. Ajeh chu, Jesu nung kijui le boltheina, vaihomna, panmun len khat kitoh inte ti lunggel ana putsuh kei u ahin. John jong chun, tahsa lam phattheina jeng seh ana thum a, Pakai, nang vaihom a nahung pan tengle, kei le kanaopa hi, khat najet lama, khat navei lama neitousah lhonin, vaihomin neipansah lhonin tia ana thum jing ahin, anu jeng in jong hichu adeisah, ana thumopna pen jong ahi. Seijui ho jouse hin Jesu Christa kineosahna le nunnemna hepha aum behseh pouve. Chungnun chuna let ding dei ngen, alen pen koi ahidem, Jesu vaihomna ahung hi tengle, ama bantah a koijin vai ahom dem tia aguh a kihou uva kinel jing ahiuvin ahi. Jesun ana donbutna a chun, koi hile leiset khang le vana kapa anga alen pen hi nom a chu, chapang neokhat bangin kineosah hen, ti chu Pakai Jesu thumopna ana hi jingin ahi. Seijui John hin ajuipa Jesu Christa chu koi ahi jong dihtah in ana hepon. Ahin, nikhat mol chunga Jesu Christa le seijui ho akaltou uva, Jesu vanvouva ahung kikhel a, loupina vouva ahung kikhel pet chun, aman jong, kajuipa hi mihem khat maimai ahipoi, Pathen hing khat ahi ti chu ahin kihetchen tan ahi. Mark bung 9 chang 2 apat chang 10 sunga chun akimui. Hichea mol chunga aum pet uva hi, Peter in jong nom asah behseh jeh chun, Pakai, hikoma hin in songin kate, eiho ichenkhom theina diuvin tin ana seijin ahi. John jong chun hiche nikhoa kipat chun, kajuipa hi mihem khat maimai ahipon, tahsa lam phattheina ding jeng seh a kajui hi, kajui khel ahitai tin kisihna ahin neijin. Hiche nikhoa kipat chun, Pakai nung ajui chu lhaso louvin, aheina hu kichai chan geijin ana jui jing tan ahi. John jong chu, Pakaiyin kadonna khona hi nadon ngam a kachan ding baptize hi nachan ngam ding mong hinam tia adoh chun, Pakai, kachan ngam ding ahi, ana tin ahi. Pakai Jesu loupina vouva akikhel pet, amit tah a ahin mu phat chun, thohgentheina le achan ding baptize le adon ding khon chu ahin kisan ngam tan ahi. Hichea kadonna khon ati hin Jesu Christan gentheina simsen lou ahin thoh a, baptize achanna, athina le athokitna, thi chan geiya pang ding ahi chu aseina ahin, hichu John hin ahin subulhit in ahi. Jesun cross chunga thohgenthei athoh pet chun, aseijui ho jouse le ama leiya alen laiya ana jui jing mi tampin ahepha tapouvin aseilep gam tauve. Ahin, ngailut John in vang seilep louhelin ana juiyin, athi pet jong amit tah in agamun, Jesun alaicha kona akihoupi jong chu John le Salome ana hi lhon e. Pakai Jesu thohgentheina bang bangin, thohgentheina tampi Rome lengte a konin ahin thoh in ahi. Chule, ama lekhathotna hoa ahaminphah pentah chu thutah chule ngailut hi ana hin ahi. Alekhathotna a thutah hi vel 40 val jen hi ana minphah in, chule Pathen in mihemte angailut dan hi ama hinkho chungchanga hi nasatah a ahin muchen chu ahi. Jesu Christan vana alaltouna dalha a mihemte dia hung kipehna hi ngailutna sangpen ichan u, agape ngailutna hi ahin, John in jong ama satah a Pathen mi ngailutna, eihon ingailut masang uva aman eingailut u ahi dan hi ana haminphah in ahi. Alekhathotna a hiche van Pathen mi ngailut hi vel 80 val jen ana minphah in ahi. Chule, ama lekhathot ho hi Theology of Love tin ana kiminvo in ahi. Nero kitipan seijui ho ana suhgenthei a, alolu ana tanpeh loi, songkul a akhum loi, kichepna sana ana nei lai in jong, ngailut John jong hin hiche Nero khanga suhgentheina chu ana palgal kaijin ahi. Nero khang jouvin Domitian kitipa khutna suhgentheina tampi ahin pal kit in ahi. Patmos twikul a akoijin, neh le chah kihinsona thei ima umlou, thousi, thouvaibong in ape ding, natna jat chom chom in ahin phah a, kelthuh le natthuh a genthei tah a thisah dingin, hiche Patmos twikul a chun ana koijin ahinlah, ngailut John chu hiche pet chun ana thi pon ahi. Hichea kel le dangchah a athi lou phat chun, poison a tha ding ago kit in, poison in jong ana thi jou kit pon. Pathen apan phat chun, poison jong ama dingin twidap kidon tabang ahitai. Poison in atha jou lou phat chun, khangbel lentah khat in thaosa peh in aomso uvin, thaosa lah a chun asep lut kit tauve. Hiche jenga jong chun ana thi jou kit pon ahi. Hitabanga gentheina, hahsatna, vetngam umlou ahin to jenga jong hin, ajuipa Jesu Christa chu aseilep kha pon ahi. Mihem khat in Pathen mi ngailutna ahin hetchen tenga ahileh, thina jeng jong ging louvin, ajuipa Jesu Christa chu lhaso louvin, kisih lou helin ajui jin ahi. Seijui John banga hinkho kikhelna nei puma, tahsanna dettah a ijui jing Jesu lhaso louva jui jing thei dingin Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen. Sopite ho, tuni nikho a Seijui John hinkho thusim ihet khamkham isei u hichan chu hintin, mihem hina jal a seikhel seival um ahileh, lungset tah in kingaidam u hite. Thusim kit teng kimuto kit dingin nabonchauvin umnom.